Ye, jadi gitu ceritanya, Riz. Tapi topi Blackpinknya lu beli? Udah. Oh, gue jadi paham nih. Jadi kado Bang Jupri tuh buat bininya tuh ketukar sama gue. Nah, gitu. Wah, kampret tuh Bang Jupri. Gara-gara dia tuh urusan gue jadi runyam. Jadi udah paham kan? Gue udah paham sih. Tapi ntar lu bilangin deh sama si Nay deh. Lu jelasin deh ya. Ntar gue ceritain. Bener ya? Iya. Biar gue bisa jalan lagi sama Inai. Beres dah. Siap. Ya udah, gue mau cabut dulu ya. Gue mau. Lu ngomong berak lagi gue tonjok lu ya. Lah iya, pengen berak gue. Buset dah, lu tadi katanya kemarin mau abis berak lu. Nah, sekarang lu mau berak lagi. Abis muka lu bikin gue mulus, Riz. Tuh, gue. Gue berak dulu lah. Ah, pala keong. Halo Inai. Iya bang, Panji udah cerita, Nay. Cerita apaan bang? Itu tentang kemerdekaan. Gimana caranya Indonesia lawan Belanda bisa menang 3-0. Hah? Hai, canda, Nay. Maksudnya yang masalah kado cancut itu. Oh itu bang, iya ini udah tahu. Emang Inai sekarang gimana? Nggak di mana-mana. Nggak di mana-mana. Iya nggak di mana-mana bang. Nggak di mana-mana gimana sih maksudnya? Iya di sini bang, nggak di mana-mana. Ini mana? Di sini bang, Di mana sih? Samping abang. Lagian ngapain sih bang? Nelpon-nelpon orang samping-sampingan. Biasa, Nay. Pulsa abang masih banyak nih, makanya buang-buang dulu pulsanya. Masih banyak. Iyalah, buktinya HP abang berat nih. Kalau berat, berarti pulsanya banyak, Nay. Oh iya bang, ini minta maaf ya. Kemarin udah nyiram Bang Poris. Iya, nggak apa-apa, Nay. Abis kirain Bang Poris kemarin ngasih naik kancut. Iya tuh, gara-gara Bang Jupri tuh. Topi Blackpink buat Inai malah ketuker cancut tuh. Pantes, kemarin Inai lihat bininya Bang Jupri lagi belanja sayur di pasar pakai topi itu. Iya, padahal abang beli mahal tuh. Ih mahal apaan? Itu mah KW bang, paling harganya 40 ribuan. Hah? 40 ribuan? Iya. Wah, sialan tuh Sanjo. Kemarin bilang topi gituan 500 ribu. Kenapa? Emangnya bang? Ah, enggak. Oh iya, ini hari Minggu mau ikut abang enggak? Mana bang? Taman Kalijodo. Ngapain? Ya main-main aja. Kita sambil makan kerak telur. Boleh, tapi ada syaratnya. Apaan tuh? Abang beliin Inai topi Blackpink lagi. Hitung-hitung buat kado yang kemarin salah. Oh, tenang aja tuh. Pokoknya buat Inai, abang beliin deh. Ih, makasih ya bang. Ya udah ini pulang dulu ya. Iya, Nay. Ah, dasar tuh cewek. Maunya bebanan mulu. Ngeluarin lagi deh duit gua 500 ribu. Dah, gua telepon si Anjo dulu dah. Buset, enak bener. Boris nih. Halo. Anjo, beliin gua topi Blackpink lagi ya. Yang kayak kemarin? Iya, topi yang ori lu. Jangan yang KW. Iya, ntar gua beliin yang ori. Ya udah, lu pesenin. Duitnya gua transfer nih sekarang. Oke, siap. Ori. Kemarin lu beliin gua KW. Gua transfer dulu dah. Melia. Misi, paket. Misi. Hoi, Paket. Ngapain lo? Misi, Hoi, paket. Hoi, ngapain lo? Iya bang, mau ngirim barang. Lo kurir yang waktu itu ya? Iya bang, kan saya kurir wilayah sini. Lo antar barang buat siapa? Atas nama Popon Rizky, bang. Oh, si Poris. Ini rumahnya. Cuman dia orangnya lagi pergi. Oh, lagi. Udah deh, ntar saya balik lagi nih, bang, ya. Udah. Kenapa lu balik lagi? Oh iya bang, kalau rumahnya Nyonya Garneta, yang mana ya, bang, ya? Garneta Garnet. Ada alamatnya tapi nggak ada nomornya. Siapa? Garneta Garnet. Iya nih bang, namanya Naura, kayak penyanyi dangdut. Kata Janeta. Iya, itu nama bini gua. Oh, itu nama bini abang? Pesen apa dia? Gak tahu, bang. Ya pesen apa kan? Ini paketannya di dalam kardus. Udah saya buka deh ya paketannya. Eh, jangan, jangan. Lu gimana sih lu? Lu paketan orang, masa lu mau buka? Ya lagian abang tadi mau tahu paketnya apaan. Sini. Ya udah deh, makasih, bang, ya. Saya jalan lagi nih ya. Ya udah, oke. Itu. Kepala ayam. Waalaikumsalam. Bang, Apaan sih lu? Kepala ayam. Balik lagi. Kalau saya nitip paketan atas nama Popon Rizky, boleh nggak, bang? Biar saya nggak kebalik lagi nih. Udah sini boleh. Oh ya, abang namanya siapa ya? Bang Jupri. Oh, Jupri. Oke, makasih, bang, ya. Ya. Go, go. Lah, ada parkirnya, bang. Iya bang, 2000. Masa di gang kayak gini ada parkirnya? Gimana sih gue ini yang parkir, gue yang nggak repot. Ya, lumayan nih. 20.000, kembaliin. Asik, makasih bang. Wah, duit gua 20.000. Eh, Boris, Nah bang, ada paket nih buat lu. Paket. Kok bisa sama lu, bang? Iya, kemarin kurir datang. Tapi itunya nggak ada. Oh, ya udah bang, makasih nih bang ya. Udah mau ikut nggak? Mana, bang? Berak. Ah, keong. Telepon ah. Halo, Nay. Nay lagi di mana? Habis dari ATM, bang. Abang udah rapi ya? Ya udah, ayo ke gang ya. Abang tunggu. Sengaja nih paket gua nggak buka dulu, biar gua kasih surprise buat Inai. Siap-siap ah. Hey, Inai. Udah rapi nih. Udah dong. Terus pesanan Inai gimana? Beres. Udah abang pesenin dan udah nyampe. Nih, barangnya. Makasih loh, Bang. Masih dilakbanin nih, Bang. Iya, biar Ina tahu kalau ini barangnya masih baru dan masih fresh. Oh, Inai buka ya, Bang. Iya, buka aja, Nay. Buat dipakai di kali jodoh nih. Terus foto-foto. Iya dong. Tuh, jadi gua pesen apaan lagi nih di online nih? Jangan-jangan mesin cuci lagi. Gua buka dah. Lah, kok topi ini lagi? Perasaan dia udah punya dah. Blackpink lagi. Ya ampun, Bang Polis. Kenapa, Nay? Kok ini dikasih BH? BH. Nih, Itu kesalahan, Nay. Kemarin bilang nggak kesalahan lagi. Tapi sekarang malah dibeliin BH. Udah nggak jadi kali jodoh. Dah, elah. Apes gua dua kali. Malah kecil lagi. Ah, lumayan lah buat koleksi.